Helo, Hugh yma, a heddiw dyn ni wedi ddysgu sydd wedi chwarae hen gamwyr i'n Gymraeg ar nhw lawr ar lan y môr. A mae'n siŵr bod lot o'ch chi'n nabod y gam yn barod, ond dwi'n mynd i gannu chi anyway i chi gwybod sy'n mynd. Ac ar ddiwedd y fideo, fydd yna daflen i chi allu gafael i chwarae'r adysgu'r can i chi'ch hunan. Felly, dyn ni'n defnyddio tri cord i chwarae gan yma, sef C, G a D, a cord cyntaf gan y G, G. So dyn ni'n mynd ddechrau chwarae hwnna gyntaf iawn. A i chwarae G, os ydych chi ddim yn gyfarwydd efo cord i ukulele, dwi'n mynd ddysgu sydd i chwarae fo. So mae'n bus cyntaf ni, mae'n dod yr ail dant o'r top, yr ail fret, yn fanna. Mae'r bus canol yn mynd reit i gwylod o dan efo, a mae'r trydydd bus yn mynd rhwng nhw ar y trydydd fret. Dwi'n mwyn chi'n gweld yn fanna sut dwi'n dal ymsad, a hwnna, mae bus bach jyst yn hwngi yn fanna, dyn ni'n misio hwnna eto. Iawn, so hwnna di G. Iawn, so ar y cord yna mae'r gân yn dechrau Mi bwrddau si. Oce, so hwnna di G. Mae'r ail cord y gân ydi C, syml iawn, un bus, tant gwylod un, dau, tri i fyny, ar y string cyntaf un, a dyn ni'n chwarae C fel hyn. A hwnna di'r cord lle mae'r gair fynd Merch fach fel. Oce. A wedyn y cord ola dyn ni eisiau ddysgu ydy D. A dyn ni'n troma, dyn ni'n mynd 1, 2, ail fret. Ond mae bus yn gorfod gorchuddio y 3 tant efo'i gilydd. Iawn, so hwnna ydy D. So dwi'n mynd i ddysgannu y darn cyntaf gan i chi, jyst i chi gweld lle mae'r cordiau yn mynd, oce? Okay? Cofiwch, mae'n dechrau canu yn dechrau cyn y cordiau ar y gan yma, iawn. Mi gwrddau si a merch fach fel lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. So yna chi, yn y ddwy linell gyntaf gan, mae yna y tri cord yn cael ei ddefnyddio, oce? Okay? So ni drwy hynna eto, G, fysa y mynd fel hyn, i gael dangos i chi yn agosach. A wedyn C yn fama, a wedyn mae D yn gorchuddio y 3 yma. A maen nhw'n swnio fel hyn, unwaith eto, G, C, a D. Fantastig, a ni'n mynd i'r nesaf, ia? Felly, ar gyfer dysgu'r gân, beth dwi'n mynd i wneud, ydy chwarae'r gân yn offerynol i chi. I chi gweld faint o weithiau dwi'n chwarae'r cordiau, pryd dwi'n chwarae nhw, a lle dwi'n newid. Oce, okay? Felly dyma ni, da ni dechrau ar G. C, G am 8, D am 8, G am 8, aros ar y G, C, G am 8, D, to help, a wedyn ymlaen â ni i'r cam nesaf o ddysgu. A dyma ni, dwi'n mynd i gannu lawr o lan y môr chi o dechrau diwedd o'n, so os da chi eisiau ymuno fewn, croeso chi'n neud, neu gwych chi ddysgu yn amser ych hunan sy'n ymbrifiant hefyd. So cofiwch chi bod nhw'n giw canu, so dyna ni dechrau canu cyn y cordiau ddechrau. A dyma ni, oce? Okay? Dechrau ar G. Mi gwrddau si a merch fach fel lawr. Oh, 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 oh
dyna ni. Gobeithio rwch chi fwynhau dysgu. Diolch yn fawr am wrando. Ta-ra!